Fatu ko iso fuman maro le news commission le kaya ya farmi te sembra le o bolima ya sewa mato mo le logistica e piki ai tu ole tin kusa ole mission ale kalesia mai takanini le songa ya ti mare kalesia e o ti takanini ya le o mato mo ro kisa ya la mato wa ai tu piki tato tin kusa le taya ia whaafitai lau te tanga, whaafitai fui lea tua ua, whaatau mo ina fo i whaamoi moi. Ia wa tau amataputa lia le tatou misiona mo le maku i whangalele i Samoa nei, na whaafitai lau te tanga, whaafitai fui lau tāko i mai. Malama leo le tu lewa fatau no mai fanua ia tu pusa o le mission aftai le nei ia me se foi o le fa ngo fi o ofisa i foi vai tau o to fa ngo fi le sa ma malanga mai mai sunga fa tasi ia o le mato wa o si ia le fa ronga le fa la ia o ia le na ma fa male para yo ingo pe por me o mai o le tongi ya o mai o no foi o mai ya so na piki se mai ane ko ko i sia ki fa seri tala ina fa tasi ari ki ko sa o pa tali to si to mai le sa na lo e lo ki sa na fa o mai ya mai official tit ya fa tala ye me to mo timpo sa ye oni me fa sa ina o me ai ya me o mea inga whama e whitaui mō nei tatou mātua e o i mapu i whangaleli. Ia, whaafitai lawa i lau sunga whawhengainga. Ti, ia mare whaletua. Ia, mese le kare sia le takanini ai au ji le talo mai. Ia, le awa, tauno wan manuia. Ane watatali atu le toi titi tauno mai nisi tama e mātou te sia. Le lo tingku sarana e mao me e mo lifi. Ia, e lifi ai lima. Ai whaafitai ro mai ni tai au. Ia, manuia nei aso.
Viene tua nei tai au le o matou taunu mai nei le mapu whangalele i nei Samoa whatarofa mau whalofa atu i le paia mana malu tia tatou atunuu ia le ngata i Samoa nei ia mese fo'i o New Zealand ia ma tu uma le ao ati nei a ata ia vi ia le li matou i nei vai taimi ono le malanga whamisiona le Kalesia le Prince of Peace Assembly of God mai Takanini o Kilani New Zealand ia o nei le amatai matou malanga whamisiona ia whaasoro le ia i nei le atu pia whaasoro i tua ia ma sava i le vai asfou pe au le ola man malos e o matou i le mapwhangalele sauni e ulu whale atu tonu pa wheiroa ia ma whaia sauni ngan pupu ma fia lai titi mo nai matua ia vi ia le ri whaftai po i le sunga i whawhenai ngai a pira ma whatua ia tepa no fuaro me se pa ia le Kalesia ia ona nei ala ata ka manuia te atu le tua ia so son mai le i vai nga umo le ia so ia ono Yesu o malosi lau malanga lo fatu ta te Kalesia ia ono Yesu whaftai ia le tua nei tai au ne o tātonu lava le so tasi nei i Samoa o le aso se furu ma le toru nei o le masina o te sema le rua wherua lima o le matou malanga whaamisiona mua nei se tātou tunu o Samoa o le lua nei o aso i matou i nei le mapu whangalele le aso ana nafi ma le aso le nei i leu whaiwina na matou malanga whaamisiona ia vi ia i le li i whaftaitene lava ne te talo
i le kāresia le li o le fide mu po le Prince of Peace e uchi au ki nani i New Zealand me se foi o una uma lava le tua whaafitai whaapitoe le sunga i a pira ma le whaletue a tepa no foalo e mese le pa i o le kāresia whaafitai tele i le tua i a nea wha maea le polokalame o le malanga wha misiona a le kāresia le nei tausanga nea watu atu i aile mea lofa o mea taumafa me se foi le seleni ia wale fonga tau mafa na ia tātou mātua mātutua. Whaafitai le lii i raso ana nafi e toa valu tangata na whaolaina i tono no whangare nei e vi i aile atua o ta mamu tina mātutua. A o le mātua nga i atu i a inga i raso ana nafi to tolu tangata na whaolaina e vi i aile lii. Ia whaafitai le atua le ua mai ana mapu whangarere le nei tae au o le fuafuanga na toi whaauau le ngā ruenga whaamisiona na inisi foi o ainga o le Asia ia i le nei tae au ia i le rima le nei aso whaafitai tere i le rofo le tua whaafitai foi i le titalo i ia o Iesu o lau misiona na e sau e whai lea ua mātou whaauau ma whaamaea a uma foi le mātou taimi ia o nā ngā i mai leo alo ma whanau e whaauau le fua leo le tada le reia Iesu o le whiau o le malo whaamanuina i suafo le tua whaafitai tere o no Iesu le nei amene ma amene. So matafa'ale anganga a o tau tau o ia i le sa tauro ua ia alanga ua fia tau mafa au feo le so ua so sola ua fe fita fita roma ua toi alanga ua tau nuu fa'aola tanga mota uanganga o se tu mau ia keriso mafuta mai a ilona paradaiso ele fita le ningao le suma le whaatengai mo wapu ua mau se lima te kala Hawa, e soa miai.
Ave foilene av noi. Imoli atul faftai tele lavai etusai fo imolene yaso. Tato fatsia imali kalesio Assembly of God. Yeah. Ilangona lavale loto fanga etia. Yeah, ono maku fanga lele. Uli no foanga foilene yolo u tatala mo ekalesia uma lava Samoa. Yeah. Ele papel foi a associação egalesio lo itsono le mafangalele ya e mole sol faftai I vaenga ia mai New Zealand ono loto alofa foi malanga le ia wa foi le sosani mai to singa o tamama tina mafangalele I wa ma tonga luenga le atua lo ta fatino la vaile ia lofa me sosani mai le community ia ai matu salo ia ola fua main fua lele ia wa foile na ina o nganga o tsatsa ile atua salele me palo la sai
Toloa I fea e ma au lava I le vai e pe o upu le muanga ngana